Tá scéalaí beag le náris amsa chuí banis. Jack agus an gas pónaire. Ráid tú hana? Well, tá picturí am an seo, ach fáíir níl siad san áirt ceart. Tá siad meascaí suas ar am áirt. Mar sin inseo mis sin scéal, ach san sin cuirimid na picturí ar fad san áirt. Múid ré. Bhí Jack in na chónaí le na bhama, agus bhí siad beo bocht. Sláháin, bhí siad scrútaí leis an ocras, agus dúirt máma leis croch leat an bhó sin, agus féit tú í a dhéal ar an éanach. Shiúil Jack amach an doras agus chroch sé leis an bhó, agus bhí sé a siúil leis I dró an éanaí nuair a casú fearr. Agus tír a fearr, ce tú dhéanamh, stúir sé tá sé gáil I díal mo bhó. Tá sé tar mo bhó, agus túra mise na pónairí dríochta seagat. Dúir Jack le sé nó bhhanam sin anflein, súg sé an bhó, agus chroch sé leis an bháile na pónairí. Measú cecha I raid a máma nuair a chonig sí tíocht agus pónairí dríochtaige. Bhí sí eibrí leis, bhí sí spréachta. Níor chreid sí go dtí go teabháile, go neirid agus píneháin héanaige ná bia, níor a eigeach na pónairí dríochta seo. Well, chur sí chola gon daoine ar a bith, agus chaisí na pónairí amach an inneoig. Meastar céad a tharlann sin? Well, a rinne híche, dás agus dás agus dás an gas mór pónairí seo an mos an gáirí. Nuair a chonig Jack an gas, dhreap sé suas aird in na spéire, agus níor a máman an eiceáil níos mó. Meastar céad a chonig sé thuas an sin. Ínseo mochaite, chonig sé fáthach mór grána. A chnáice leis, bhí cearc chríochta, agus thug an chearc chríochta óga gon fách le ní. Ó, thocra Jack gur sé gearra an chiircín chríochta sin a thuirt leis. Ach, go teban, bhéic an fách. Fí, fai, fó, fum. Van balla grána, tá buchailinn seo. Ghearad Jack amach a doras chroch sé leis I chearc agus síos an scipaí nos ar a tala I ríist. Nuair a chris sé an tala, rug sé ar a tua agus leag sé an gas. Agus níra an fachach I nán a héin, ná an bháthir, ná an chearc a ghartú. Nis, measú meach muid an nán na picturí sin a chur an áhairt. Cad a tharla ag tús an scéal a ríist. Bhí Jack agus a bhama beo bocht, agus cheol máma Jack amach chun an bhó a dhéal go dtíreach. Meastar cóhfuil sé sin, sliacamuid sin ag tús an scéal. Bhí Jack agus a bhama beo bocht, agus iad scrútaí leis an ocras. Liaca mé sin ar dús. Agus an dhé sin, cheol máma Jack amach chun an bhó a dhéal. Iontacht tre sin tinta. Nis, ina dhé sin cad a tharla. Casú fearr agus thug sé pónairí dríochta gó. Nach dog. Bheicimid. Agus, ní ra máma sástagus cathú na pónairí amach an inneoig go dtíreach. Sin lár an scéal, agus ar deire. Ag deire an scéal, chonig Jack fachach agus cearc chríochta. Agus déala sé nuas leis a gearc, agus leag sé an gas le tua. Agus bhí mámaí agus Jack go sunna sásta ina dhé sin. Iontoch.